D isɣaren-agi s diri. Xaṭi mi At Ɛmi Saɛid, At Naṣer. Adyu, acu xedmen akka Ɛmi Saɛid? Cuisine-agi n Naṣer, ouais, c'est traditionnel, hein. Ah, oui. Ouais, cuisine-agi n Naṣer. D acu isɣaren i testeɛmileḍ di tkuzint-agi? Ad d-mmektiɣ zik. D acu-ten yisɣaren i testeɛmileḍ tura dagi? Normalement d isɣaren n uzemmur, mi isɣaren n yiḍ-agi cwiya-ten kan. Ah, ččuren d ddexxan, ah? Ah, la prochaine fois, inchallah, ad d-nawi isɣaren n uzemmur. Ah oui. Et après, ad tt-nerr i useḥmu dagi. Tagi d takuzint-ik? Ah? Tagi d takuzint? Ah, bien sûr. Ah, ad nfilmi amek. Ah, d takuzint-agi. Wacu i ten-yesɣaren-agi testeɛmileḍ i d-nniɣ? Ah, isɣaren-agi tayda. Tayda, ah. Ttaken-d lḥamu, ah. Sɛan ddexxan. Sɛan ddexxan, a xuya. Takuzint, ad ten-yesɣar Naṣer. Anwa i ten-id-igezmen? D Ɛezdin. D Ɛezdin, ah. D Ɛezdin, ata, d Ɛezdin. Nekk deg Ufaruri. Ah. Sken-aɣ-d kan s wacu i ten-tqeddreḍ akken a Ɛezdin. Atan lmit kan agelzim-nni. Ad deffir-i. Ad d-md kan agelzim. Ad deffir-i. Ata. Ad d-md agelzim. Ata ugelzim. Sken kan nẓer agelzim. Ata, aha. Ɛezdin. Ha ugelzim-a. Amek i t-tqeddreḍ a xuya, nesɛedday lweqt deg xali Naṣer. Belɛid tura i iruḥ. Belɛid yesken-t-id ddexxan dagi. Ata ugelzim. Taṛeggaɣt-nni lɛali, ta. S wacu i txedmeḍ taṛeggaɣt-agi a Ɛezdin? Taṛeggaɣt n 35000. Deg ssuq, mačči deg ssuq. D afellaḥ tettaɣeḍ deg ssuq? Obligé. Ulac, win i k-iṭṭfen deg wayla-s ad k-iclex. Xaṭi, ma bɣiḍ ad d-tawiḍ acu. Mi yeḥma lḥal daxel-agi a Naṣer, ah? Ah, yelha, ah. Ah, sidi, yeḥma, c'est un plaisir. La, la, xali. Ya, tufam akk iman-nwen dagi. Nezmer. Tura ziḍ amek, ukan llan yesɣaren lɛali, yettili war ddexxan. Voilà, tura amek, slet-as i lɛafya amek i s-tdeqdiq. Voilà. Akken teqsiḍ xali Naṣer. Xaṭi, yeɛǧeb-iyi-d winna yecnu, ihder bien et tout.